Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин 87 саастаах ытык кырдьаҕаһа Николай Терютин күн бүгүҥҥэ диэри ат арҕаһыгар сылдьар. Уопуттаах сылгыһыкка биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа Николай Алексеевич Терютин сэрии сылларыттан саҕалаан олох араас уустук кэмнэрин туораан 13 сааһыттан колхоз үлэтигэр эриллэн улааппыта. Эдэр сааһыттан сылгыһытынан үлэлээбит ытык кырдьаҕас билигин даҕаны сааһырдым диэн олорон хаалбакка, күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы сиэнигэр көмөлөһөн Дьөһөгөй оҕотуттан илиитин араарбакка үлэ үөһүгэр сылдьар. Хаамай бастакытым саҥалыы истэн адата. Хэпти бостукка миин сылдьыбыттара уолаттар бырахтаран хайаан туохтан моһох буоланы көрбүт аттарын бэйэм ыламмын эллээн ол убайдарым сүбэлэринэн хайдах тутара хабар барытын үөрэттэрэммин ол ата сылдьан сыанаҕа таарбытым. Ол оттон ыла дьэ сылгы хастан ол иннинэ оттон холго сопко саҕана эрдэтээҕи сылгы акка барыта үөрэммит. Туох бар үлэ барыта атына биир да трактор суох, массыына суох. Уопуттаах сылгыһыт сиэнин Дмитрийи эмиэ кыра сааһыттан батыһыннара сылдьан сылгыга сыһыаран такайбытын түмүгэр уол билигин бэйэтэ туспа бааһынай хаһаайыстыба тэринэн алта үөрдэммит. 2016 сылга туох ылбытым. Начинающий фермер диэн грант ылбытым. Полтора миллионнаах суммаҕа онон убаһа атылаһан бу баччааҥы дылыттан иитэ сылдьабын ылгылары. Уонна билигин төбөлөөҕүнэн хаттыан чаа чугаһатан эрэбин. Бу курдук Дмитрий эһэтин туйаҕын хатаран, саханы саха гыммыт сыспай сиэллээҕи дэлэччи иитэн, хаһаайыстыбатын өссө да кэҥэтэр баҕа санаалаах. Онуоха эһэтэ Николай Алексеевич үтүө сүбэтэ-амата куруутун тирэх көмө буолар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Мугудай.